Sin väga meeldima. Poliitökonoomia. Vehklemine. Kas te ikka tegelete veel sellega? Ei. Enam mitte. Mida sa teed? Vehklemist. Aga äkki sa saaksid mind ka õpetada? Ma ei saa sind õpetada, Marta. Vist üksinda pole mõtet veelda. Kõik siia poole. Meil on vehklemis üle nii. Ja minu mõelest see on nii tore, et nad keskenduvad millelegi, et mis kõjab neid tegevuses. Et see viib neil mõttel mõjale. Tead, oleks vaja, et sa uuriksid, sa seltsimest nelise kohta teada saad. Vaadake, turniir! Kus kohas? Leningradis. Seltsimees Nils on oma nime muutnud. Algselt oli ta Endel Keller. Ta põs nõu interesavalis. Päädjus aftrutum samme. Läksid nii magu. Aita ema ja saa tugevaks vehklejaks, siis läheb kõik hästi. Ma olen turniiri jaoks võistkonna välja valinud. Sa ei tohi sinna minna. Sa ei tohi sinna Leningradi minna, see on liiga ohtlik. Ma tunnen, nagu ma oleks terve elu põgenenud. Ma ei jõua enam. Ma sellest väsin. Kõige hullem oli see lõputu asjatu lootuse tekitamine. Sa ei tohi minna! Aga võib-olla just sellepärast ma peangi minema.